Umuna akong pay nga ibkas deti nimpapuswan nga panag panakipagladingit mi kada ito'y naawan nga anak mi dito sa Nicolas National High School. It's so very unfortunate. And as the father of the institution right now, the responsibility kung mangbaklay dagito yung sakit most of our staff now and all of us at San Nicolas National High School that nakababa iti moral. So nga idikal man knowing the situation, nag-crisis management kami nga dagos. We met with all the staff and teachers at pinagsarita mi digiti concern nga teachers ket la kunakon it's very unfortunate dakas nga napasamak but never did we expect kun saan nga isu iti pakaiturungan ti sursuro nga kahit may mapasamak. May danon tayo sir nga mensahe ken of course panang tulong tayo iti pampanunot at ti pamilya deti ubing nga si Mina sir iti Karita Gundaway sir. Nagdagsen apo panunutan sir aya kakabsat ko nga nagpasina no anak marikrik na yu ita kastamot ti marikrik na ti eskwela ita amin nga agad adal dito'y kameng ti pamilya ti San Nicolas National High School. Makipagladingit kami ken ikarkararag mi. May the soul of Dwight Jassy rest in eternal peace. At agbalin ka di isuna nga ambassador ti kinasaya at jay sidong ti apo nga na marswa. Ta ikarkararagan na kami kumamot nga nabati ditoy nga eskwela. Ket dumawdawatak iti ingkayupan nakaawat iti sitwasyon kakabsat awan nagayat kada ito nga pasamak makipagladingit kami apo amin nga estudyante ken manursuro ken staff sa Nicolas National High School. Our moral is too low at this time. Madama kami nga mangpatpatangken ti pakinakam ti maysa kada kami. Sir, kuna tayong nagreспейlaeng iti panunot dagiti adadalan tayo dito. So, kalpasan dito sir, ana dagiti kaslang ipaadal tayo karigiti estudyante ti tatta. Tapno diga sa circuit may kandaman iti inspirasyon ken manglaban no anya madagiti negative nga mapampanunot da iti Karita Gundaway. Itay bigat nagwaras amin dagiti head teachers in a certain year level. We went room to room to boost the moral of every student. Di kalman dagiti teachers at Dagos kami tay bigat as early as first period. Isun tinagbalin nga konteksto mita amok amon dagiti agad adal DJ nga sudden and unfortunate end. So nga ko na kon masapul da nga Dagos iti counseling dito ubing. Tapos kasta may lawlawag nga nasaya at kadakwada ti konteksto ti pasamag anya iti aramiden ti maysa nga tao. No samangsango iti umarngi nga sitwasyon sir. Mensahe tayo karigiti naganak kang runaan na dagiti papaadal ditoy eskwela tayo iti panakitinulong daman kada kayo tapno diga sakit mag-guidance tayo ken masiputan tayo dagiti na dumadum mga aktibidades dagiti agad-adal ditoy San Nicolas National High School sir. Ti San Nicolas National High School apo ket addaan iti strong nga child protection committee team na. Ket adda iti proseso ng kami aramiden no kastoy nga adda dagiti pasamak nga insidente. Napintas engagement mi kadagiti naganak ng eskwela saan na nga magabunan amin dagiti responsibilidad iti panang tarawidwid aglalalo ti emotional aspect dagiti ubing ket mutemet apo nga dagiti pada ko naktaura siya ket naganakak met katinulungan da kay kadi apo nga mangsipot mang bagbaga mang tarawidwid dagiti anak tayo ano maparwarmi idan dito yung eskwela umadadayumet din DJ imami nga mangi yawat DJ kaya mi nga sursuro
ipakay kadagiti anak tayo. Sir, mensahe tayo karigiti more than 2,000 students iti karita Gondaway tapno di ka sa circuit mabuya dito nga interview ta ada dito pagpampanunutan da then maiktan tayo iti kas lang strong panagpanunot then malabanan da no anya marigiti problema nga inda bagbagkatan. Kada kayo nga agad-adal iti San Nicolas National High School ken kadagiti amin nga agad-adal ken abubing nga pakadanunan dayto nga mensahe mi kayat mi nga sursuro kada kayo kay panagbalin yun to nga nasaya at iti masakbayan adu digiti karit iti panagbiag nga intayo sarsarangten saan tayo nga ipalubos nga dagiti karit isuda iti mang wes wenno mang judge kada tayo no diket pagbalindang inspirasyon. Turn those challenges into opportunities. No ado digiti karit iti panagbiag nga inkayo mapasaran. Like myself, produkto ak iti simple laeng nga panagbiag ado nga challenges iti na panagdakkel. Ngem no asin no jay tao itatta, produkto isuna iti naglabasan ng karit iti panagbiag. As kanyak didirigat ti panagbiag isut nang iduron kanyak tapno pagbalinak nga manursurumot ken mangimpart itatta iti nasaya at nga sursurok kas kumaiti inte panagmanmano diti eskwela adati likudan na DJ anak ko ket iti respeto iti maysa ken maysa tay disiplina iti maysa ken maysa kada tayo even how smart intelligent you are if you do not possess the right discipline we do not know how to respect our fellow I think it will be useless ken DJ ti rason na no apay nga adu digiti mading mapaspasamak iti sosyedad tayo itatta. So be strong. Kung nada nga rodon ni Filipinian, magiting, kun, palaban, kadigiti karit iti biag.